ဒီကနေ့သာသနာတော်နှစ်2559ခုနှစ်ကောဇာတက္ကီ1385ခုနှစ်ပြာသူလာပြည့်ကျော်ခုနှစ်ရက်နေ့2014ခုတလပိုင်း22ရက်ပုဒ္ဓဟူးနေ့ညချမ်းအခါကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးရန်ကုန်မြို့တောင်ဩကလာပါမြို့နယ်အမှတ်6ရပ်ကွက်ဂုံးပေါင်အောင်လံဆယ်လံမိသားစုများစုပေါင်းဆင်ရင်ကျင်းပကြတဲ့အထမအချိန်မြောက်မိဘဂျေဇုဆက်ဓမ္မဒါနတရားပွဲတွင်မှဒီကနေ့နောက်ဆုံးညအဖြစ်ဖြင့်ဘေးတပေါင်းတရားကောင်းတို့ကိုမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုဦးဇင်းတို့ဟောကြားခွင့်ရပါတယ်ဘေးတပေါင်းတရားကောင်းတို့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တို့ကိုနာယူကြည်ညိုခွင့်ရကြတယ်ဒီတော့ဒီကနေ့ညတရားနာရောက်ရှိလာကြတဲ့ပေသပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဗန်တရားဟောမှလည်းဆိုလို့ရှိရအင်္ဂုတ္တရနိကေနဝကနိပပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့ဗလသုတ်တံလို့တန်ခါယနာတင်မထေရမြတ်ကြီးများခေါင်းစဉ်ပြီးပြီးတော့မှတ်တမ်းတင်တော်မူခဲ့တဲ့သုတ်တံတရားဒေသနာတစ်ပုဒ်ရှိပါသည်ဗလဆိုတဲ့ပါဠိစကားလေးကပမာလိုအာစွမ်းနော်ဗလဆိုတော့တချို့ကလည်းဘူလို့ဘာသာပြန်ကြတယ်ပေါ့နော်ဆန်းကျင်ဘက်တရားတွေကိုလွှမ်းမိုးဖြည့်ဆည်းအနိုင်ယူတယ်လို့ဒါကိုဗလဘူလို့ခေါ်တယ်တဲ့အဲ့ဒီဗလသုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားကအကယ်၍များဘေးလေးမျိုးဘူငါဘူလေးမျိုးနဲ့ပြည့်စုံခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရဲ့ဘေးငါမျိုးကနေပြီးတော့လွန်မြောက်ခွင့်ရနိုင်နေဆိုပြီးတော့လောကကြီးမှာတွေ့တဲ့ကြုံတတ်တဲ့ဘေးအမျိုးမျိုးရှိတဲ့အ ነ ကဘေးငါမျိုးဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားအာအစွမ်းနဲ့ပြည့်စုံရင်လွန်မြောက်သွားနိုင်တဲ့ဘေးငါမျိုးအဲ့ဒီဘေးငါမျိုးကနေပြီးတော့လွန်မြောက်အောင်လွတ်မြောက်အောင်အားလေးမျိုးရှိဖို့လိုတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီမှာဟောတာအဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့အားရှိမှဘေးလွတ်မြည်လို့ဒီလိုပမာလိုကောင်းစဉ်လေးပြီးပြီးတော့ဟောပါမယ်ခွန်အားဆိုတာမရှိရင်ဘလို့ဘေးမျိုးကမှမလွတ်မြောက်နိုင်ဘူးဒီနေရာမှာဦးဇင်းတို့ခွန်အားဆိုတဲ့ဒီဘလဘိုးဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားလေးမျိုးလောက်အဲ့ဒီမှာဟောတာအဲ့ဒီအားလေးမျိုးနဲ့ပြည့်စုံမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လွန်မြောက်နိုင်တဲ့လွတ်မြောက်နိုင်တဲ့ဘေးငါမျိုးကတော့ပါတယ်လေဆိုတာပေါ့ဒီကနေ့ညဘေးတပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သိခွင့်ရကြမယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်ဗလံသုတ်တံကိုအားရှိမှဘေးလွတ်မြည်လို့တရားကောင်းစဉ်ပြီးပြီးတော့ဟောပါဒီတရားဒေသနာတော်ကိုမဟောကြသေးခင်မနာကြသေးခင်မှာတရားတော်အားလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုသိစရာတရားလုံးစုံကိုသိတော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်ဒီဟုသောပညာကိုထိုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံတို့ဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကိုယုတိမြတ်လို့ရှိခိုးပူတော်ကြအောင်စုအလုံးလက်ဥချီမို့ပြီးတော့အာယုံပြုကြရအောင်ကရုဏာတိတလဟရယံပညာပိဇောတဝိယတမောဟဓမ္မံသန္ဒရမရလောကကရုံဝနေသူကတံဂတိဝိမုတ်တံကရုဏာတိတလဟရယံမဟာကရုဏာတော်ဖြင့်အေးမြသောစိတ်နှလုံးလေးရှိတော်မူပါဘိထသောပညာပိဇောတဝိယတမောဟဓမ္မံအရဟတမတိဟုသောအယံဝလင်းဖြင့်ဝိဇာတိဟုသောမိုက်မောင်းကိုဖဲခွာတော်မူပြီးထသောသန္ဒရမရလောကကရောလူနှင့်မြမတ္တဝအနန္တတို့၏ကြောက်တိတန်တို့လေကရုပြုရာတဆူရီသောဆရာသခင်လည်းဖြစ်တော်မူပါပြီးထသောဂတိဝိမုတ်တံဒေဝမနုဿံနေရယနေဧတဒိဋ္ဌာလာယရှိငါတံသောဂတိရောမာလီအထူးသဖြင့်ကင်းလွတ်တော်မူပြီးထသော
ตุกะตังตัตตวะรุอะอจุมะจังหุมันโตสะกาคังโกตัมยัสสุโรมุวาวีถะโรปุรังติสาลียะเตียมยะกูละโพธินะปะระมะเกตุเปตันเทนเตนติเมเมตะพะยะชินโกโรมะจิโกเมยันเตียหะปะโกเตียนะปะโกขอสุปิญญะปะระมะมะมุโยนานะพะพิจาวาโตพะยะตะวีโรตุติ โอเนวนามากายเวสีมโนชีวิตตุงดีดวาระปะนามะภิญโตควาโยโจละโสมุกาสิกขุอุญญุปาอิมัสสวาพะยาดันเจสะกะนันเนเนลีมะเรเนาะดีไตลีก้องมาเรเนเนลีช่อละ อาชีมาเปลุมีเดปลันตุฏฐังโกสัตติปิรณายุจิญโญจะเมพระရှင်โกรมยัจจีดิปลันตุฏฐังโกยะหันโนอิญญัตติโกขอจารอมุเกราโลกมาอิเมตันจ้องมั่วพวยากองเนเบอิญญูญูชื่อเดอนกะพระရှင်โดดิตุฏฐังมาอาอสวันเนปิจုံยิน လွတ်မြောက်နိုင်တဲ့ဘေးငါးမျိုးဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီဘေးငါးမျိုးကိုအရင်ဦးဇင်းတို့နားလည်ကြည့်ကြမယ်။နံပါတ်1ဘေးကပါလဲဆိုတော့အာဇီဝိကပေယအတ္တမွေးဝမ်းကြောင့်မှုဘေးတဲ့။အဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးရှင်တန်ကြီးအတွက်ဒုရဒန္တရတ္တိနိုင်ကြီးအတွက်ဂျိုးစံအထောက်ကြရတဲ့အတ္တမွေးဝမ်းကြောင့်မှုခန္ဓာကိုယ်ကြီးရတ္တိနေတဲ့အတွက်ရှာရဖွေရတဲ့ အတံဘွေးဝမ်းကြောင်းမှုဒီဟူသောဘေးတဲ့အတံဘွေးဝမ်းကြောင်းမှုကိုဘေးလို့ပြောထားတာလေးလေးစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်လို့ထင်ပါတယ်เนาะကိုယ်အသက်ကိုယ်ကိုမွေးတာကိုပဲဒါဘေးလို့ပြောတာဒီရှာရဖွေရတဲ့ကိစ္စတကယ်တမ်းကတော့ဒါအကြောင်းမဲ့ဖွေရမှာပဲမရှာဘဲမဖွေဘဲနဲ့ဘဝမှာကောင်းကောင်းလေးရည်တည်နိုင်မယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့မကောင်းဘူးလားဒီအတံဘွေးဝမ်းကြောင်းမှုကိုပဲအကြောင်းပြုပြ
ye tiga yara si de. Nau song adab pasong tua yara di dong de chu si de. Tajang adab mui wan chang mugu di ma bi lu pio ta. De chu jaro lewe di adab mui wan chang muma. Ajan ji ma pemba me ne tai ten na lau sem ji jang lepo. De chu jaro lewe to to ku sem ma bi u. Ime dam pemba pamba sen de ye ye yo ya kan ya de. Si sen ye ku sen ye pse po wa ma. จีเจยงกันญาญาได้ลูกนี่ก็ไม่ใช่หูล่ะใช่ดิไอ้ที่อาศีวิกัมเปยะอัตมวยวันจังหมุสุดะเปยเปยงามอยู่ใช่ดิหนึ่งกันดับธรรมะอุดมเปยปะน่าอุจินโดดุริยามยาเปยหูบางเปียวท่านเลยสุดะอัตติโลกัมเปยะกูยังไม่ก้าวเนี่ยตัวนี้ถั่วเปยโร ลูเรียแก่ยังชงชาจึงกูขันยาเรียบีนั่นไม่ใช่ถั่วเปียวโลกาจีมามีนามละป่าวเวนจึงกูก็แก่ยังชงชามะกองตระเรียนเรียบเปียวบีโลแก่ยังชงชาจึงขันยาเรียดีบีกันเรียบถ้าลองจังไม่พอยากเอาเนี่ยบ่แต่ช่วยส่วนยันดีบีกูเจ้าลูกกูก็สงสัยยันตอนที่ดีบีกูเจ้าจะเรียนลูเรียสิเลยแต่โลกาจีมาตุยันเด็ดเด็ดบีบ่เนาะ ดูดีอย่างมีกบีเราดูดีอย่างมีกบีก็ปริตันตาริสัมปิยานปริตันจาริมาเจ้าเจ้าเยี่ยงเยี่ยงเนี่ยมาว่าไม่เห็นพี่บีโร่ปริตันจาริมาเยี่ยงเยี่ยงว่าไม่นิ่งนัยน่ากูกันแต่เล็บบีดมีอยู่เลยปริตันจาริมาโก้เยี่ยงว่าไม่ใช่เวเน่เจ้าเจ้าเยี่ยงเยี่ยงเยี่ยงเสียเสียเนี่ย มาว่าไม่เห็นเนี่ยเนียร์เรทันยาร์เรสุนันเดต้ามาเก้ามุปอะไรเป๋เว้ยอันนี้มีอยู่ชีวิตหรอต้องมีอยู่ชีวิตนะอาจิวิกาเปียแต่ไม่วันจังมุบีอดีตโลกาเปียแก่ยังชงชักขันยาร์เรมาเก้าตรีนีทวดเดบีนะปีรบานเลยปริตาตาริสาปริตาจามาเจ้าเจ้าเนียร์เรมาว่าไม่เห็นเช่นเนียร์เรบีน่าอุจินดูลีกุมยาวเบียร์รอ
ti chen di hu do pi. Ti chen ha le ve chong bo phu ya long kao ma le. Ti chou ti chen di ya gu. Jim sang ye ve ne, sim ji swa jim sang nai me ne. Chao chao yon yon dong dong lo lo ne. Bu bu long long sin ye ye. Jim sang toa jaya da li mishi hu la. Si le. Mara na pe ya de long chong bo phu ya kao ne pi po. Na u sin do ngá bu miyau pi ga ro. Dau kati pe ya le. Ti bi ra nao ma. Ngayat lay sam tita atur ke. Makao ne bong bawa bong ta na long sin ye de. Dukha ji de bawa zuri wo. Jauh tuan aku dah duga di bea tu kan roh biri deh ma jauh siapa kongsong belu jauh amet temal, no? Ayeh gua jauh tuan deh dah, macam tu tunggu dah bung ma senyap tu bung niat tanah bung, di dalam si tuan deh, duri kem si tuan deh, tulisan si tuan deh, beli bung surat duka alon cilon lo, bea dah kong awam jauh naik bu so biru lecok daya deh ni tama si deh. Kalau cicire, dokti beja, makau ne bawa dihu to be penem mule beja, ngamio. Adi be ngamio ko, dekara maru yo, ujenu yo, bezuma, tuilu, junglu me mahupa, hula. Adi be ngamio ka ne biro, lumyau cinya lipe. Adi be ngamio ka lumyau cinya sulosi ye. Bela sure, aswan limio ne pisang cuzaya mehir. No, aswan penemu ne pisang cuaca yang me, lemu. Enak aku pergi tempat bantu orang tu, tadi caca sisi sasa naju cinyu cime. Pisang ang cuaca atau yang me, aswan lemu kan pari dong solo. Nampaknya penya bela, penya bu, penya kong asia, adi yang kong asia. Nampaknya waria bela, waria bu. Aku tu dia ni, aku macam siapa? Aku tu dia ni, aku pisang polu. Jangan jolu jari. Jusa atomu lomla waria siam. Nah, ujian tu nampak tu pisang yang memboga balik sudah. Nah, wajah bela. Abjek kenyang dihu tu kong a. Hola, nah wajah bela. Abjek kenyang dihu tu bo. Nah, lagu miao kong a ga. Tengkah bela de. Loga jigo cimiao cendihu tu kong a. Dengar dia lewa sudah jauh dah mula, no? Biar yang me aswan lemu. Ada aku mnya suami aku biar tesis kiri piao piama. Biar yang aku sura bahu piore, waria aku sura bahu piora, hola? Nawiza aku sura bahu piora. Biro, dengar ha aku sura bahu piora le sura aku mnya suami aku tesis, nasib biro sim piama. Ada ujianu. Bingam juga ni lumayan buat dua pisang orang juga atau yang me boleh mew dah kongsi langsung jauh pisau bipo no biaya boye waria boye nawiza boye dengkah boye biaya suraga pale pada bandaraga do jamnya apa biaya sura tiden tidai dek jago memangkangkan timnya nale dek bogo dah biaya lu korai po alamnya suara biaga biaya belang sura ne pada biro. Pienya bu sura bale sura go. Titin tidai de ya. Ngadoe se miu biodar. Bariko tiya ma le. Bariko ti ma pienya bu ne pijau ne lo so nai ma le. Padama tiya ma ga. Daha kaum ya de kudu deya. Daha kudu deya pshit de lo. Padama tiya me. Kudala kudala tenka da. Dah aku do pshite, aku do lo diade ayam pshite lo, aku do ne pada biro, aku do go nale ayam tiame. Nabiro, dah aku do pshite, makau ne tiari pshite. Nasinya aku pshite diade ayam pshite lo, aku do dia gule tiame, aku do aku do go tiame. Naujino nabande tiama ga, dah wisa, dah abisir dia dia. No, dah gol lawan, dah gol jauh yang dilu doy, dah abis sihir lu, abis sihir dia hari gol, abis sihir dia lu mama kangkang tiap eh. No, nawiza, abis sihir dia gol eh, abis sihir dia lu mama kangkang tiap eh. Tawiza, nawiza, abis sihir, abis sihir, dadoe, dadoe sihir no, kudo, agudo, dadoe, abis sihir, abis sihir, dadoe, hola. Nawira ujenu. Karena tukar
Kana menyede dia. Dah matan sene, mepiu sene, menyede, makaune dia. Ada ule mandeng tiame. Tukak dahgaro mepiu sene dia, mimyede dia, kaumyede dia. Deketan sene dia lu, mepiu sene dia ule mepiu sene dia lu tiame. Oh, me mepiu ka dedoebo. Tungguan sih, no? Nau sendo lekum yang tiama ka. Tewi taba, dagaro miwe de miwe day de dia. Kudan dama psisi tem psisi day de dia. Nau miwe de miwe day de dia. Dagaro atiwi taba, miwe de miwe day de dia. Dagu tiya. Di ni ama miwe de miwe day, miwe de miwe day sura. Adive lonje piane. No, sejak masa asaharane pada biro, awu esane pada biro, pangten ini pukurine pada biro, jadi urune pada biro, hula. No, wiranari ne pada biro, miaji babi, miaswapi aku yang wiban biro, dechar dechar tau tau deh ni mahodaran si de. Miwe day de dia, memiwe de, memiwe day de dia. Di ni ama miwe de ne dia sura balai, memiwe de ne dia sura balai lu, ejamnya nale jene soye lo. Dagu miwe lu, aku duri tome, ku duri jodha me shun, erap miwe dene diya me. Dagu miwe lu, ku duri yari tula me, aku duri yari jodha me shun, erap miwe dene diya me lu, jamyeno atlauto nali thaya. Erap di diya ga miwe de miwe dai de diya, di diya ga ro miwe de miwe dai de diya lu, kwa jang wipan biro, nali ya me, tiya me, miya me, bo, ligu miyo. Lidwe shi tuha me, no? Lidwe sura shikhu bahu la. Nau song abale sura. Ariya mapshitten ne. Didiyari ha ariya mapshittai de. Ariya pshit on malouh nain ne maswan nain ne diyari. No didiyaga ro. Ariya pshit on shusyanta shen ne. Dekati saliva gu timye ne. Ariya duragong pshit on. Song yuan nain ne diyari lu. Ariya pshit jau diya ne. Ariya mapshit jau diya. Dagu lebe tiya me nali ya me, no? Di dia aku cincang jogo atau me solusi. Dikep susen tansen le. Ria turozin pime, tak ria turozin pichenga suan nai ne dia bo. Di dia dia aku cincang luaro. Ria turozin pichenai bu. Dagu lebe mangga tiya me. Ada ujenu. Pida bang turozin nenemnya nyingwe melaro mati bo. Ujengaro nyaswa pia hodare. Di dechu dechu do linde de. Senada dia kau ni tuh dah di tanah rori ko, oh benda jahre ko, nene cap jah cici nene ko, hula, cecep jah mian li, senada kau siap, no? Aku ujian lo, pinya bela, adi nyam pinya dia udah kau am pinya bu sura bahu biar darau soye, di semu dini apa sih, di ngadu ko, mama kanga, ti de mian eh, lila thare, nale thare, tapi pau thare ko. Daga kudo, daga akudo, daga jisine, daga jemisiku, daga menyede, daga pusine, daga miwe daide, daga mamiwe daiku, daga ro ariya pse on, maswan songai mu, daga ro ariya turagam pse on, swan songai ne tiyalu. Era rego tiya me, miya me, tapo boya me, naleya me. Era solusiye, pinya belang, pinya kong ane, pijo ne lusoya mehe. Bingam yoga lum yang pu adua siden sidai de kong a lim yurega nabat de kong a goda ribe pon soni la no. Tapi nyabu de. Na wariya belang wariya pu. Wariya siya me, wariya siwa wariya pu ne pijau ne lu soya le sura ni apa. Wariya sura bahu jora le. Tito dan tito na ya piwa me solo siye. Jaku na ngap nyabu pi ne kujang wibam biro tito are ngadoe misibula. Makauna ngaku, kauna ngaku. Hola, eri ma, wariya siya mesola. Aku dulu kuti dahre ajau, pesan ayam coda ya me. Abis sihre lu kuti dahre, soto abis nyane ti dahre ajau, pesan ayam coda ya me. Hola, menye de lu kuti dahre ajau, pesan ayam coda ya me. Mamiwe dai pulu kuti dahre ajau, mamiwe si ayam, ku pesan ayam ku coda ya me. Hola, eh dah hari yang si cengah maswan naik ne maswan song naik ne tiari lo kuti dah re jago, song cengah ne on, jauzaya be.
ဆိုလိုတာကသောတော်တော်ကပညာနဲ့ခွဲခြင်းပြီးတော့ဝေဖန်ပြီးတော့သိထားတဲ့မကောင်းတဲ့အရာတွေကိုကိုယ်တန်တာမှာမဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်အားထုတ်ရမယ်ဒါတစ်ချက်နောက်သောတော်ကပဲပညာဗလဆိုတဲ့ပညာခွန်အားနဲ့ကိုသိထားတယ်ဒါကောင်းတဲ့အရာကုသိုလ်ဟုတ်လားနော်တိဥ္ဇာကတော့အပြစ်ကင်းတဲ့အရာအနာဝိဇ္ဇာတရားနော်ဒီလိုကောင်းနေလို့ကိုသိထားတာကိုယ်တန်တာမှာဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်အားထုတ်ရမယ် ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ဒီတရားကမိဝဲတိုက်တဲ့တရားဟုတ်လားဒီတရားကတော့ဖြစ်စေတဲ့ဖြစ်စေတိုက်တဲ့နော်ဖြူစင်တန့်ရှင်းတဲ့တရားနောက်ဒီတရားကတော့ကြင်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်မယ်ဆိုရင်အရိယာသူတော်စင်ဖြစ်အောင်ဆွမ်းဆောင်နိုင်တဲ့တရားကိုယ်အဲ့ဒါလိုနားလည်ထားတဲ့ကောင်းမြတ်တဲ့ဒီတရားတွေကိုကိုယ်တန်တာမှာဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်အားထုတ်ရမယ် အဲ့ဒါဝရိယဗလံဝရိယဘုဘေးတဲ့ပေးတဲ့ပေါင်းတော်ကတော့နားမလဲစရာဘာမှမရှိပါဘူးเนาะပညာဗလံဆိုတာကအကျမ်းမြင့်ပြောရရင်ကောင်းတာနဲ့မကောင်းတာကိုခွဲခြားဝေဖန်ပြီးတော့သိတာဝရိယဗလံဆိုတာကဝရိယဘုဆိုတာကကိုသိထားတဲ့ကောင်းခြင်းမကောင်းခြင်းကိုကောင်းတာတွေကိုပြည့်စုံအောင်မကောင်းတာတွေကိုဖယ်ရှားနိုင်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်တာဆက်စပ်မှုရှိတယ်เนาะ ဘောပညာကလမ်းကိုမြင်တယ်လို့ဆိုကြပါစို့ဝရိယကတကယ်ရှောက်တယ်လို့ဆိုကြပါစို့ဒါဦးဇင်းကောင်းတဲ့မှာပေါ်လာတဲ့ဥပမာလေးဟုတ်လားပညာဖြင့်ခွဲခြင်းပြီးတော့သိမထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကြိုးစားအထုတ်မှုအပိုင်းမှာပြည့်စုံမှုမဖြစ်နိုင်ဘူး။ဟာပညာတရားဖြင့်တော့မှန်မှန်ကန်ကန်သိထားတဲ့မြင်ထားတဲ့သို့တော်တကယ်ကြိုးစားအထုတ်တဲ့လုံလောက်ဝရိယမရှိဘူးဆိုရင်လည်းဒါပြည့်စုံတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘ
ဘာပြောတာလဲဆိုတော့စင်ကြယ်တန်ရှင်းတဲ့ကောင်းမြတ်တဲ့ကာယကံရှိရမယ်။ စင်ကြယ်တန်ရှင်းအပြစ်ကင်းတဲ့ကောင်းမြတ်တဲ့ဝစီကံရှိရမယ်။စင်ကြယ်တန်ရှင်းအပြစ်ကင်းတဲ့ကောင်းမြတ်တဲ့မနောကံရှိရမယ်။ကံတုံးမှာတန်ရှင်းဖြူစင်ရမယ်လို့ဆိုလိုတာ။နော်။ဘာပဲလှုပ်လှုပ်အပြစ်ကင်းတာကိုလုံနိုင်ဖို့။နော်ဘာပဲပြောပြောအပြစ်ကင်းတာကိုပြောနိုင်ဖို့။ဘာပဲတွေးတွေးအပြစ်ကင်းတာကိုတန်ရှင်းတာကိုတွေးနိုင်ဖို့။အဲ့ဒါလိုကာယကံဝစီကံမနောကံအလုတ်အပြောအတွေ့အထိသ
Nawiza Bala, Nawiza Bo, Jiginian Sode Kon Ako Dandama, she did. Hola, and now Wizard, a big guinea, so that Zagali Goga, the dog who is an easier, Yanusia, Gomelo, so yam. No, a big guinea, so that I can't argue to cool. A big guinea, I'm a shield. Hola, a big guinea, Lugugu, Kanzayama, the kid, Sitama, Kon Anshida. The girl, Chana, they look so nine able. What would you know? Saduka Nipa and go to ma. Loga ye chana diari ne pata biram yaswa pia weban biro hotar. Namati ati duka. She de sure chana. Gozan gozane shalo puelo, goya kanya uria jam chipolare. Pisiusar in a bizon jimbo. She de, she de. Hello, she de, so loco, say te ma chana nida. Pita doma ari chana mishiula, she de, ati duka. She de sura lego dui biro pite chana. Now, number name Boga Dukari, Boga Dukasuraga, Go Shirago, Go Rain to Ke Kanzari, No Mindia Shirago, Miluya, Hola Natang Genago, Natang Winshiang, Hola, Ado Go Rain to Ke Kanzari, Kanzalu Psilla, Chanda, Arago, Boga Dukari, Dago de Garmado Ujinoam Shiula, Shire, No Bido, Ananea Dukari, Bazuma Bama, Jui Pidia Mashibu, Jui Kine, Sure at Duijang. จุ้ยกินญญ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 
Makaunari melulu, mahudari mepiolu. Kau yang kaya kamu jika menolong aku, abis kian semua tanahin lu, si polari canda. Eri anauza tuka abis kini nyam si polari canda di. Ati tuka silu si de canda dale miaji tane. Boga tuka kanzaya lu si de canda dale miaji tane. Ananya tuka cuci kian lu si ada canda dale miaji tane. Jadi apa yang arimah naisian biru hotala. Belum masa tu kan juga ada chanda tu mewidi. Arim nauza tu ka abis kenyang chanda aku memibur. Ada ujian aku di mana nauza aku kon ati ya ni nama jadi apa yang hotala biasa. Abis kenyang di kon amcete. Mahu dah melupu mama nama jawabu makam nama tuwi bu soye. Sedama kon ah alulu sila. Hoyalah. Eri anauza bela, abis kenyan sura kong ane pisang bu alon jeji de sura lewe na lewe si lau, na. Ada kong apa nama yusi bilai biak? Le tung yusi tuan, na. Na, bianya bela, tim yang na lede bianya kong a. Waria bela, tuker juza atau de waria kong a. Anauza bela, abis kenyan sura kong a. Na ujenu legu miao bela, legu miao buka balai sura. Dengkaha bela, no dengkaha bu, dengkaha sura, loga jigo cimiau dah, no, tadawari go cimiau dah, no dengkaha. Adi mah ujian tu dengkaha dia lewa sura, beda bantuan orang tu jauh deh mula, jauh deh no, oh ujian tu, ala waka beluji jauh go hore tukar ni deh ma. Oh, alaui bayangga, belu ye jang jang, tu ye ada ko lupa tu kau down gaya ro. Nau do tu ye dah ko down payah nali. No, alaoka belu ye leko. No, alaui bayangga tu tali ko tu payah la. Adi mamiya swa payah jauh doa ro. Yaswa payah ye dia di tanah ko naya lo. Alaoka belu ye ko payah ko cinjau biro. Adi kli ko payah ko lude ko. No, menye ne ye leka ne biro. Belu ye leko yau de. Belu leka ne Yeswa Bhaya leku yau deh, boleh miumiu piau ne. Nam Yeswa Bhaya mada kamini ni gua piang biri. Emah hatta lawa kansu, no? Tadien deh, mena si. Eri hatta lawa kaga, di tengah hati ya liban ne pisau ne ni amat tuga idere ya, alon tole bo. No tadawari loga jigo cimiau deh ni amat alon tole. Eri tengah hati ya liban ne pisau lusi, erat tengah bo ne pisau ne lusi ya biri. Eri tengah hati ya liba ga bale. Tu gajara ujian tu beda bantu orang tu. Tapi aku tiada tiada langkah ni. No, dengan hati apa nak bawa, lewa. Adi dengan hati lewa kat barang sura, nampak dia dana. No, began sengaja luaran jam sian, tatawari apa malu kaji apa macam yang musiam ni. Hola, kauzan kauzan aku yang kanya uria, semua tadi jauh jalan ada usaha bersih dia. Kau dia utar tungsuai macam mana, lama bauan je ni. Hoya lah, kau dah mimpi ada luri ku bi mesu no dah luri dah ni lu koran bo, hola, biro balle, we me, mia me, bi me, kam me, kau dah nijar mesu no dah song jere, belu we biu biu wa, kau ye pensai mu, kau song lu de, sore ni dah mui ne dah mimpi awang jua jadi mui lu mesu nai mula, tu nai ne, eri dah na bi kan nai ne, lu nai ne dah nai ne, we nai ne, mia nai ne sura ku kasa, ada loga jigo cimiau dah. Tu mian aku cimiao ni ni, kon aswan tadi si dia sula, dah kau na bo, hola. Pintar tu sena jino, bukan jua depan niya rane, piya depan niya rane, piaga, oh sen si dale sula, dah sena jin, mesti naik mula, mesti naik. Dah jumpi naik kan naik meja si sula, mio di si kelu mio lu, dah bo, dah bo kong teh po bo, dah mian mian dek si dah si dek po gurai dah, si kujaya ma bo, hoya na. Dah jumpi nama dek dah na dek ya. Ada tengah hati yang wah, ada loga jigo cimiau dah, no? Kau alio swa, cini go cipiro, ten leyo paswa, pinai kanai, lunai danai, winai mianai bu, along je ciri. Ada tengah hati yang, nampak tip, no? Nau nampak ni tengah hati yang apa le swa? Pia wisan, cipoi zaga go piaja lah, hula. Tumian nacan nau piara, kuye zaga jang tumian sisinya dua ramu, mesi. No, biaya wajah cepat wajah aku jauh jauh. Ada le loga jigo cimiau dah. No, zaga aku macam jauh dah bu, macam bu zaga ni kan jauh ni deh. Zaga ni kan nyam sih ni deh semua. Ada loga jigo cimiau ya, macam aku loga jigo ni sih ya, macam jauh deh lo, suje ni, ujang aku.
ဟုတ်လားဒါကြောင့်ဒီပေရဝိဇ္ဇဆိုတာလေအလွန်မှအရေးပါတယ်ပေါ့ချစ်ဖွဲ့စကားကြောကြတရားနောက်ဦးဇင်းတို့နံပါတ်3တင်ကတရားကအဋ္ဌဆရိယသူတို့ဘာရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုဆောင်ရွက်ပေးတာမြင့်မြတ်တဲ့လမ်းစဉ်တွေနော်လောကကြီးကိုအကောင်းဆုံးချီးမြှောက်ခြင်းတယ်တနည်းအားဖြင့်လောကကြီးရဲ့ကောင်းကျိုးကိုတကယ်ဆောင်ရွက်ခြင်းတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဒါစိတ်ဝင်စားတဲ့အကောင်းတွေပေါ့ ဘင်းဦးစင်ကအသေးစိတ်လေးပြန်ပြောအောင်မယ်ဒီလေးမျိုးကိုเนาะအဋ္ဌဆရိယတဲ့သူတို့ဘာရဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုသူတို့ဘာရဲ့အမှုကိစ္စတွေကိုဆောင်ရွက်ပေးတာအဲ့ဒါလဲသင်္ခါတရားနောက်၄ခုမြောက်သင်္ခါတရားကတော့တမာနတ္တတာကိုယ်နဲ့ဒန်းတူထားပြီးတော့ဆက်ဆံကိုကိုကိုမြင့်ပြီးတော့သူများကိုနှိမ်ပြီးတော့အဲ့ဒါမျိုးဆက်ဆံတာမျိုးမဟုတ်တမာနတ္တတာကိုယ်နဲ့ဒန်းတူထားပြီးတော့ဆက်ဆံရ နော်ကိုကဒါစားတယ်ဆိုရင်ကိုမိတ်ဆွေပေါင်းတဲ့ကိုလည်းဒါမျိုးကြွေးတဲ့ဖို့လို့တယ်။ကိုကသိတ်ကောင်းတာစားပြီးတော့သူတို့ကိုအဆင်မရှိတာကိုကြွေးမယ်ဆိုရင်ဒါတမာနာတတ္တာမဖြစ်ဘူးပေါ့။အဲ့ဒါလိုပဲပြောဆိုတဲ့ဆက်ဆံတယ်အထက်စီးကမပြောဘဲနဲ့နော်ကိုနဲ့ဒန်းတူထားပြီးတော့မလွယ်ဘူးနော်ဒီကိစ္စကလည်းဒန်းတူထားနိုင်ဖို့လူတွေဆိုတာကမမာနတွေနဲ့အမျိုးမျိုးအထင်တွေကရှိနေတာရောက်နေတ
Rasenaji. Other Tatawari go china mu ya duanzi, take chana mu pit duanzi, so that Loga ji go da chimio da bemola. No Loga so that Tatawari divine and Loga veli. Do divine and Loga to cook. Go divine and Loga to cook. Tatawat udiyo to kong divine and da Loga to cook veli. Tata Loga. Hodamola. Other Loga ji go chimio de. Be nine a gun nine a lunin a dan nine. Be late. China toare. Da Loga ji go chimio. Chipwa zangu pure. China toare. Si chana toare. Taloga jigu, chimyota. Tu ya juzi wango, somya bede. No atasriya, taloga jigu, chimyota. Tamana tata, kune dandu tabido, sasane. Taloga jigu, chimyota. Panamuro, lame you. Then hardia no. Everything hardia, she be so loose. But when jenga, teacher, vok, chijali me, kenyali me, jida, shijali me. A time windy, a long call me, a chanyani, a long paw me. Goa chimyota, so the go go, one yanyana. အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဒီနေရာမှာမြတ်စွာဘုရားကထပ်ပြီးတော့အသေးစိတ်ပြောတယ်အဲ့ဒီသုတ္တမှာဒါနဆိုတဲ့သင်္ခါတရားထဲမှာဘေဒါနဟာအကောင်းဆုံးဖြစ်မလေတဲ့ဟောဒါလေးကိုပါထပ်ပြီးတော့ဝေဖန်ပြသွားတယ်နော်နော်ဒါနပေးကမ်းတဲ့လှူဒါန်းတဲ့နော်ဒီဒါနဟာအကောင်းဆုံးလေထပ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားအသေးစိတ်ပြတယ်ပေါ့ဘေဒါနဟာအကောင်းဆုံးလေဆိုတော့ဓမ္မဒါနဟာအကောင်းဆုံးမေးတယ်နော်ဓမ
Lugajima Chanyan Dada Nini Dhani Bwa Dhanda Yaga Lumya Aung Joza Atho Ni Nalung Sewa Nyingya Aung Nini Dhani Sashi Dipshen No Pinyan Deya Ne Patta De No Amman Deya Ne Patta De Adiru Nyandugo Yashi Ye Ne Patta De Dhamma Deya Sakari Gu Pyojaan Pira Tere Pyoa Ye Adi Nyangu Pira Mawe No Baby Jim Yute Masu Adi Nyangu Pira Sude Dhamma Dhanadi Amya Sobe ນະພິຊິຍຸສາກໍໄປເດກ້າວມາເດຊີວາດີກໍໄປເດກ້າວມາເດເນຍາຖັງແງນດີກໍໄປເດກ້າວມາເດໂຕໂຕອະຕິຍັນກໍໄປດາລောက်တော့ມັນມຽອະຕິຍັນກໍໄປຍາດາອະມຍັດຊົ່ວເບພາພິໂລອະຕິຍັນກໍໄປຍາດາທະມະດານະທີອະມຍັດຊົ່ວຜິດດະເລຍາຊິຕົວແດຊັ້ນນາຈင်းບໍ່ດູໂລເບສູ້ຈັງມາຊູທະເມນຕະນະຈຸຍໄລເດບລောက်ຊັ້ນນາຕົວດະເລອະວິດຊົງໄປໄລເດດີລູອືດໍບລောက်ຊັ້ນນາຕົວດະເລເນຍາຖັງແງນຕະຄູ
อติญญังကိုရရှိသွားတယ်ဘယ်လောက်ချမ်းသာသွားနိုင်တယ်လဲဒါကိုကိုကချိန်ပြီးတော့ရှင်းပြီးတော့နားလည်တတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်อติญญังကိုပေးရတယ်ဓမ္မဒါနာတိအမျက်ဆုံးဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလက်မခံနိုင်ကြအကြောင်းကိုမရှိဘူးဘာလို့ဆိုတော့ဘယ်အရာကြောင့်ဖြစ်တဲ့ချမ်းသာဒုက္ခမျိုးထက်မဆိုอติญญังကြောင့်ဖြစ်တဲ့ချမ်းသာဒုက္ခကပါလို့ပဲဟုတ်လားစားတရားရလို့ချမ်းသာတာထက်လည်းอติญญังရှိလို့ချမ်းသာတ
ဒီအတိညာန်ဒီပင်လေနောက်ဆုံးတနေ့နောက်ဒုက္ခတွေကိုတကယ်ညီကုန်ချုပ်ပေးနိုင်တယ်ဒုက္ခတွေကိုတကယ်အဆုံးသတ်ပေးနိုင်တယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်အဲ့ဒီအတိရုညာန်သူကိုအစဉ်အစဉ်အကြောင်းအကျိုးဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်သွားစေနိုင်တဲ့ဒီဓမ္မဒါနဒါနတွေမှာအမောမြတ်ဆုံးဖြစ်ရတယ်နော်
Tajang loga jiwo cimiao mesolusi, nama te peya me. No peya ni amalebe, se miu miu si de. Ati nyanggu peya ni ngaro, kau zoom peya me. Hola, sabu ni ye dua jam aye dua lebe, dah peya mana peya mawa, loga luda cinye. Hoya la, tu do, deket tambo si zoom peya ngaro, ati nyanggu peya me. Damago, nale aw piu peya me. No tu bawa dia ne pada biro. Daga dilo sih dia, dilo lalu yang dilo pih dia, dilo jauh yang dilo pih dia, dilo dua yang dilo di kanzan ya dia, senye ya dia, chana ya dia, asal sih dia pih, senye jauh chana jauh ni, bibi sungsu, mama kanga, tiri caca, pih dia soda mesolusi, dharma dana mesih pula pih dia. Adi dharma dana di, bejian daga bejian ema, kau zoom bejian, amya zoom bejian. Dah ujian do pertama, tengah hari ya no, na duri ya tengah hari ya kabar itu. Beja wujud, cipu sekarang ubi orang. Lepas cipu sekarang ubi orang sekarang ini dia malai beri. Agong zong sekarang habal esok. Nahtaun lori lusi dia pukul gote ya sekarang takah takah jauh jadi. Ada agong zong beja wujud beri. Oh, labi ambil dia. No, beja wujud malai beri. Agong zong beja wujud habal itu. Dia sekarang ubi jauh beri. Tapi si malu tu agak tak ceri dia terhalai. Nahtaun lori lusi dia pukul gote jauh ya. Nama tang lu dek cing, lu mesir dek cing, lu mesir dek lu, nama tang lu dek lu gue piye? Tapi ya wujud, macam ni. Hudam mula. Kami jadi suami hati asal, lu tiga ya, no? Kujen lu, udah ke dah tu dan supir tu dan kuisi dek. Udah ada yang mesir dek lu, udah ada yang asal dek sekarang piye ni lu sih? Ada tu kan naja pun kat dek, ada makau dek sekarang macam tu ada dek. Hula, tila mesir dek lu ya cing, matila ni asal dek sekarang piye ni? Ada makau dek sekarang macam tu ada dek. Bahu tu dah mesir dia luya thama, bahu tu dah ni patut dia sekarang ibu yang tu najab yang kade, hula. Atau lupa, nama yang orang luya sih ma, no? Bicara soal jajan sura saga ni patut dia sekarang ibu yang, makau ni sekarang pihatan lete. Biarlah neer eh pokok ya tanah, pokok ya sih ma. Biarlah ni sasan ni sekarang ibu mesuai lebe, makau ni sekarang pihatan lete supir hodar alil le sih le. Dah naik sih biro sih na boleh le ma, hula. Tajam pejaya wujud cipu sekarang gua pujah jam pihon loga jigo cimiau mesuye, agong zong cimiau den niaga baru, nahtaun lore lusi le pokuo, daya sekarang gua pujah jengaro pejaya wujud le ma agong zong me, jadi hari le melu ya bulu masuk lugu no, jadi cipu sekarang abis kene sekarang cuci le logi lo sekarang liri lebe, dah cumi sih bula siang bo, hula dah agong zong gua mesuah pejaga, oh. Nyonya biru biasa itu bolu soya mahu, no? Ada ujianu, pertama dana di imya semua, tu dia biar wajah, nahtaun lori lusi lepo kuku dia sekarang gua pujah pejeh ha, imya semua, nampat dia balik rumya, no? Tadiya ga, atta seria, terbahaya juicy wago, sahaya biru, terbahaya juicy wago sahaya biru, sudah mah, terbahaya lokisa, no? Ada aku kau yang lukisnya gitu, tapi orang dah biru, sahaja biru, tak cina dah bo, ni dah tapi orang ipsi dah bo, no dua le kau kopi yang biru, kau ni jenis tapi orang ipsi lah dah bo, hula, tapi yang tu mian ya juicy wangu sahaja biru ni, loga jigo cimya utah, eri ada seria, juicy wangu sahaja deh ni, mak kau zong sahaja ni gak balik, oh tu boleh be, desi jawab ni mian suami aga, ada cara mian suami aga, dada tila saga penya. No, dililu ngok jam yang maya. Tada tila saga penya. Teradaya mesirah dugu, teradaya si ang pio bejenti tu ye juicy wago. Agong zong songya birale. No, upaya ye kau ne pada biro nama lebu mati bu, yongji mu mesibu. Tiada ye swan tadi ne pada biro nale mu mesibu, yongji mu mesibu. Tangaroro ye kau ne pada biro nale mu mesibu, yongji mu mesibu. So yang teradaya mesibu lo surabo, no. Adi lo terhadai apa mesir lo? Kangkang ya cuma pada biru nale mu mesir lo, yangji mu mesir lo. Di lo terhadai mesir apa gurigo? Terhadai asyik manusia. No jangan amya tu maya kau nego yangji dala, nale dala. Kangkang ya jurego nale biru yangji mu sila. Terhadai pisau om jauh bejanti tu ya jusiwa gota kau dong sanyat. Biro bale tila, tila mesir lo, tila si om kuan jauh be. No, mentilan yang pisang lu sih eh, belu cuci dulu sih eh. Tilan yang pisang ye no, allah ma pisuk bantan dia, canda jang dia amset eh. Tilan yang pisang ye, no, ni banyak jang dia atau dia ma, jadi dia, mizit apa amset eh, tilan sura.
อาศัยชีวิตเพียงตีลานเนี่ยไม่ปีจงเนี่ยปู่กูตีลานเนี่ยปีจงอ๋อกูเบี้ยวไล่เดียดถ้าจังตู้ตีลานเนี่ยปีจงตัวเดียวส่วนใหญ่ตู้ใหญ่จูซีว่าอุตส่าห์กางโซ่สองยันปีละเอ็ดลูกเอ๋ออุจินุสังฆ์เนาะหนึ่งเยาว์วันโตได้ลูกปีกันส่วนใหญ่ลูกนั้นเนี่ยสุดเป็นมาว่าละอ๋อเนาะด้านหน้ามือมาเบี้ยวมือละอ๋อกูเบี้ยวไหนเดียกูเบี้ยวไล่ลูกตู้ด้านหน้ามือเรามาเบี้ยวมือตัวเดียวส่วนใหญ่ตู้ใหญ่จูซีว่าอุตส่าห
on pure bit. Hola, no so. Yinyanet but the beer of Lily Nene. No, Logajiga. Ogo, that the was what I see that move. At that late, yes, what I see that move. So the Baba Nanda Bawadi, a John Joe sets up beat on Chipbo, John Lenny at the Baba Diari, Yadam City. Eddie the Baba Diari, Halebe. The lesson ship beat on the lesson may be soon chop young needed at the Bom Yadam Chip Day Lo. Dilu Yudan Nanda do yet the Baba Diari. No net native Nisan Doka and Nadas with a Lekana Yetuman and Sessa de Zagari. Net native Tissa Liban and Patta de Zagari. Hula, Yenya Surane Patta Biro, no? Eddie Lo Adidi, Machine Libu, so in she. Go and pure like the Tuma, Eddie Adi, Eddie Nyam Jenya, who Yan Dore, so in. Tadu Adako, a consum, a Jujizugo, Sawyer Beta. The Beta Bound to Ramando, Sena the Arigato, Doctor Kong, and Lutin, no? No, Tumia, Josie Wago, Sawyer Beta Niama, a consum, Sawyer Niga, the Da Di La Saga Pena, Machine Dida Bokurigo, the Da Di La Saga Pena, she do our own, pure be gendi, Radu Adwe, a consum, a Jugo, Sawyerta. ดาบเลยเป็นแต่บางตัวเราเนาะน้าเลยจีเมย์ส่วนใหญ่ลอยเรือลูกอุจจันทร์มาเลยพระเจ้าเลยสุดแล้วเอร่ามาตู้ด้วยเด็กเกิดจูชีตัวละกูเฮ้ยล่ะเนาะเจ้านารีลูกเบียร์ละก็จูมีชีบุลุสุลูราดอมมาหอบเอาเจ้านารีก็ขนาดเลยเนาะเจ้านารีจูชีเดี๋ยวสุดละก็ขนาดเลยเนาะตราดยามีชีดีนาชียองพิโอไลเดตีนาสากับเจียนยามีชีดีนาชียองพิโอไลลูกชีตัวเลยส่วนใหญ่ยี่ชีเอร่าก็ตู้ด้วยอารมณ์กังตัวเลยแต่จะอุจจันโน มีบาริโกเจซูสัตเตเนียมามยัสวะพะยะตนเต็นทาราตะคูเลชีเดเนาะมีบาริโกฉิลลุนลุโกปอมามิตรตาจีลุนลุโกปอมาอจูส่งเกราดิมะปิรอเจซูเตียริมะลุนลุดิเจซูดิมิตรตาเตียริโกต้งเปลี่ยนญินเนเจซูสัตฉินเนซอยิงเนาะจุยยาเมมวยยาเมจุซูยาเมส่งชะวะเมดาริละลุวะมาวะตู้ตอเอราดิเทลุนเกเนเจซูสัตเนกะยะคุเปียวเดตะดาตีละสากะปัญญามะชีเดมีบาโก ตะดาตีละสากะปัญญาศีลอ่องเปาะเปเจนติอะอะก้องซงเจซูสันติဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါအကောင်းဆုံးเจซูสันติရေရှိမှာသူ့ဘဝသူ့တန်တရားတစ်လျှောက်တကယ်ကောင်းသွားမယ်နေပေါ့ဟုတ်ရလားဒါကြောင့်ပိဋကတ်ဘောင်းတရားဟောလို့လောကကြီးကိုချင်းမြောက်တယ်ဆိုတာအင်မတန်နည်းနည်းတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်နော်အခုတရားဝဲတွေကိုကျင့်ပန်းပေးတယ်ဟုတ်လားတရားဓမ္မတို့ဥဆောင်ပြီးတော့လောက်ကြတယ်စိတ်
ဒီဘဝကိုစစ်မှန်တဲ့နီးနဲ့ဒါဆောင်ရွက်နေတဲ့အလုပ်တစ်ခုလို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်ဒါကဥစဉ်ကစက်မီလို့တွေးမိတာလေးကိုပြောပြတာပါเนาะအခုဆိုလို့ရှိရင်ဒါလောကကြီးကိုအကောင်းဆုံးချီးမြှောက်တယ်ပေါ့ဒီမှာရေးထားတာကတော့ဘာလဲတော့မိဘကျေးဇူးဆက်လို့ရေးထားတယ်အလုံးရဲ့ကျေးဇူးတရားကိုတောင်းမှဒါဆက်ရရောက်တယ်လို့ဆိုနိုင်ပါတယ်ဟုတ်ရဲ့နော်အကောင်းဆုံးအလှူကိုလှူတယ်เนา
Tada Dila Sanga Pienya, Shibida Soin Lebe, Obubido Shila, Mashidibu Soin Le Shila, Tabjore, Logajigo, Kongzong Chim Yang Nera, Loko Lode, Loye, Tambugo, Nalebido, Wam Yau de Sidi, Nebubido Amshipo, that was in Pyopia. Then Habalasura, Alu Hotara, no? Now song, then Gaha, Diaga Barreto, the Mana Tata, Kone Danduta, Kone Danduta, Bido Sesana. No, go and make you go upon then, Sasami Sura Kama. The sin make the sin mean Sura Muri, Matavene, no dandu time. A long jinna muyan at the Padama. A dandu matavu so ye, they majina, Duga Bamule, so that duly she him. Hola, Rodinia Mausino, a consum the man at Tadavaro. Toda bandi, Toda bam shin. No dandu time. The Gragandi, the Gragam shin, Nagandi, Nagam shin. Yahana, Dandu Tajendi, at a council Dandu Tajen, Eddie Madame Yasuapia Hall. Hola, at a Ujano, did Dengaha dea, Liva Sude, Dengaha Pogaro, Logaji to it,
ลมมาติเตียนาเลเซียกองลูกดันเนเนลีอุจินุอดีสิกปิโรเปียวเลยปอถ้าเลเวมีสวาเปียโกโรดันดีดันฮอทาระบะอดีสิกดีตุดันเลยปะฮู้ล่ะอะดอเต็งกาฮาเปลันโลกาจีโกฉิเหมี่ยวเฉินดีฮู้ดอคอนอาตุกะเลมิ้วปอเนาะอะดออุจินุอาเปนมิ้วชีตวาปิโรเมียเลมิ้วชีตวาปิโนดิเนียกะนันนี่กะตอทอเมียเลยฮู้ล่ะกุยรีวาดิชีนี่ดาโซโรตึกกิสะมะชีบ่าวมัตต้าเจินเดตะเกกุสิกเทมาดาโก ကောင်းကောင်းကျွမ်းကျွမ်းကျင်ကျင်သိကျင်တဲ့ဆိုရင်ဖွင့်ပြီးတော့နားထောင်ကြည့်လိုက်ရင်အလွယ်နဲ့မသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်နံပါတ်၁ကပညာဗလံပညာတည်းဟူသောခွန်အားဟုတ်လားအကြံဉာဏ်ပြောရရင်အကောင်းဆုံးကိုနားလေတာသိတာမြင်တာဟုတ်လားနံပါတ်၂ကပါလေဝရိယဗလံဝရိယခွန်အားပညာဖြင့်သိထားတဲ့အကောင်းကိုဖြစ်အောင်ပြည့်စုံအောင်ကြိုးစားမယ်ပညာဖြင့်သိထားတဲ့အဆိုးကိုစွန့်နိုင်အောင်ပယ်နိုင်အောင်ကြိ
ွယ်တယ်ပေါ့ကာယကံဝစီကံမနောကံအပြစ်ကင်းအောင်ကျူစာအထုတ်အနာဝိဇ္ဇဗလဟုတ်လားနောက်နံပါတ်၄ကသင်္ခာဟဗလလောကကြီးကိုချိမြောက်ခြင်းတည်ပင်နဲ့ခွန်အားနောက်ဒါနဖြင့်ချိမြောက်မယ်အကောင်းဆုံးကဓမ္မဒါနပေယဝစ္စချစ်ဖွယ်စကားဖြင့်ချိမြောက်မယ်အကောင်းဆုံးကဘာဖြစ်နေပြန်နော်ဓမ္မဒါနပဲဖြစ်နေပြန်နေနော်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားနော်အနာလိုတဲ့အလိုရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားစကားကိုပြောတာကိုအကောင်းဆုံးပေးရဝိဇ္ဇလို့ပြောတာကိုဟုတ်လားပြီးတော့ပါတော့နံပါတ်3ကအဋ္ဌစရိယာသူများရဲ့ကျိုးစီးပွားကိုဆောင်ရွက်ပေးတာတတ္တသီလစာကပညာမရှိသေးရင်ရှိအောင်လုပ်ပေးတာဟုတ်လားနောက်နံပါတ်4ကအေးတမနာတတ္တကိုနဲ့တန်းတူထတာနောက်သင်္ခါပလ4ကတော့ပို့ပြီးတော့ကြည်ကြည်ပြန့်ပြန့်နားလည်စရာကောင်းတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဦးရှင်တို့ပေးတဲ့ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ခွန်အားဘယ်နှမျိုးလဲ၄မျိုးအဲ့ဒီခွန်အား၄မျိုးဘူ၄ပါးနဲ့သာပြည့်စုံခဲ့မယ်ဆိုရင်တဲ့ယခုနောက်တော့တရားဏိဒံမှာဦးရှင်တို့ပြောခဲ့တဲ့ဘေး၅မျိုးကနေလွန်မြောက်သွားနိုင်တယ်နော်စတုဟိဗလိဟိတမနာကတောအရိယတဘကောပင်စဗယာဏိတမတိတ်ကံတော်ဟောတိတဲ့ညစွာဖေအတိလင်းဝန်ခန္ဓာတဲ့နော်စတုဟိဗလိဟိ၄မျိုးသောအားတို့ဖြင့်စောစောကပြောခဲ့ပြီနော်ပညာဘူဝရိယဘူအနာဝိဇ္ဇဘူသင်္ဃဟဘူဒီ၄မျိုးသောခွန်အားတို့ဖြင့်တမန္နာကတော်ပြည့်စုံသောအရိယတဝကောဘုရားရဟန္တာအရိယသူတော်ကောင်းတို့ရဲ့တပည့်သည်နော်ပင်စဗယာဏိ၅မျိုးသောဘေးတို့မှတမတိတ်ကံတော်ကောင်းစွာလွတ်မြောက်နိုင်သည်ဟောတိဖြစ်နော်၅မျိုးသောဘေးတို့ကိုကောင်းစွာလွတ်မြောက်နိုင်သည်ဟောတိဖြစ်နော်ခွန်အား၄မျိုးနဲ့ပြည့်စုံရင်ဘေး၅မျိုးကလွတ်မြောက်နိုင်တယ်အဲ့ဒီလွတ်မြောက်နိုင်တဲ့ဘေးငါမျိုးကစောစောကပြောခဲ့ပြီအဲ့ဒါအရိယာရဲ့တပည့်ဖြစ်တဲ့ခွန်အားလေးမျိုးနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတဲ့စဉ်းစားကြည့်တယ်ငါမှာဒီခွန်အားကြီးလေးမျိုးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါဒီအာဇီဝိကဘယလို့ဆိုတဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုဘေးကိုငါကြောက်เสียမလို့နော်အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုဘေးကိုကြောက်ရတယ်ဆိုတာပညာမရှိတဲ့လူတွေသာကြောက်ရတာပညာခွန်အားနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြောက်เสียမလို့ဝရိယမရှိပြင်းရတဲ့ပုံကိုယ်တွေသာနဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုဘေးကိုကြောက်ကြတာဝရိယဆိုတဲ့ခွန်အားနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ငါမှာအဲ့ဒီအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုကိုကြောက်เสียမလို့ဟုတ်လားပြီးတော့ကလည်းအနဝိဇ္ဇအပြစ်မကင်းကြတဲ့ပုံကိုယ်တွေသာနဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုကိုဘေးကိုကြောက်ကြရတာနော်အပြစ်ကင်းခြင်းဆိုတဲ့ခွန်အားနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ငါမှာအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုဘေးကိုငါကြောက်เสียမလို့သင်္ဃဟဗလဆိုတဲ့လောကကြီးကိုချိမြောက်တဲ့သဘောမရှိတဲ့လူတွေဒီသာနဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုဘေးကိုကြောက်ရတာသင်္ဃဟဘူနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလောကကြီးကိုဟောအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုဆိုတဲ့ဘေးကိုကြောက်เสียမလို့ဟုတ်လားပိတ္တတို့စဉ်းစားနော်ဒီအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုဘေးဆိုတာနော်ဒါလေးကဦးဇင်းတို့ဟောကိုယ့်ရဲ့အသက်ကိုကိုယ်မွေးရတာကိုယ်ကပဲခဲရင်တဲ့သဘောဆိုတာလေးကိုတနည်းတပုံပြောရဆိုရရောက်တယ်ပေါ့ဟောဦးဇင်းတို့ဓမ္မပဒပါဠိတော်မှာဟိုစကားတော်လေးတစ်ခွန်းရှိတယ်သူဇီဝံအဟိရိကေနကာကတုရေနဒန္တိနာကြီးရဲ့ကဲ့သို့အရှက်မရှိအသက်မွေးကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်တော့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းမှုပြုရတာလွယ်တယ်တဲ့ရပြီးရောကွာရတဲ့နေနဲ့ချမယ်ဘာမှရှက်တဲ့ရှက်ထိုက်တာကိုရှက်တဲ့သဘောကြောက်တဲ့ကြောက်ထိုက်တာကိုကြောက်တဲ့သဘောအရှက်ကြောက်မရှိဘူးဆိုရင်ရည်ဘူးရအဖြစ်အသက်မွေးရတာလွယ်တယ်လို့ဟောတာဒါလောကကြီးရဲ့တဘောကရေဘူးရဒီတိုင်းမရှိဘူးလားရှိတယ်။ဟိရိမတာစဒုစီဝံနိစ္စံသူရှိကဝေတိနောနိစ္စံသူရှိကဝေတိနာ
အမြဲတမ်းတန်ရှင်းစင်ကြံမှုကိုရှာဖွေပြီးတော့အဆက်အကြောင်းနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုံကိုယ်တွေအတွက်ကြတော့အသက်မွေးဝမ်းကြောင့်မှုပြောရတာခက်တယ်လို့ဟောထားတာရှိတယ်။ဒါကြောင့်ပိဿဗောင်းတရဝံတို့ဒီခန္ဓာကိုယက်တီဖို့ယာယီအတွက်ဆိုတာပါ။ဟိုတိတ်တော်လွယ်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်ဘူးပေါ့လေ။ဟုတ်လား။သို့တော်လည်းပဲဒီမလွယ်တာကိုပဲကိုကစင်စင်ကြဲကြဲတန်တန်ရှင်းရှင်းရှာဖွေပြီးတော့အသက်မွေးမ
ပြဿနာရှင်းသွားတယ်လို့ထင်ရပြီမလို့ရည်ရှိမှာတော့အဲ့ဒီပြဿနာကပိုကြီးလာနိုင်တယ်ဟုတ်လားတကယ်တမ်းကဘဝဆိုတာပြဿနာပဲပြဿနာရှင်းရတာပါပြဿနာဆိုတော့ရှင်းရတာပေါ့အဲ့ဒီပြဿနာကိုရှင်းနေနေရမှာဒါစဉ်းစားတဲ့အရာလေးတွေဦးဇင်းကပြောတာပါနော်ပြဿနာရှင်းနေနေရမှာတချို့ပြဿနာရှင်းနေနေကပိုးရှုပ်သွားစေတဲ့နည်းနဲ့ရှင်းရဆိုကြပါစို့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကစားတယ်အဝတ်ကိုတောင်းမယ်နေရ
ပြဿနာကိုရှင်းတဲ့နာမကိုင်ဘလို့ရှင်းမလဲ။မြတ်မြတ်တတတရားတဲ့နီးနဲ့အပြစ်ကင်းတဲ့နီးနဲ့ရှင်းမလား။အဲ့ဒါဆိုရင်အလွန်ကောင်းတယ်။နံပါတ်တရားတဲ့နီးမမြတ်တတဲ့နီးနဲ့ရပြီးရောဆိုတဲ့ရှားတဲ့ဖွေတဲ့နီးနဲ့ဒီပြဿနာကိုရှင်းမယ်ဆိုရင်လုံးလုံးစည်မရဘူးတော့မဟုတ်ရတယ်။ဟုတ်လား။ဒါပေမဲ့ရေးရှိမှာပို့ပြီးတော့ရှုပ်ထွေးသွားနိုင်တယ်။ဒီကြောင့်မို့လဲရှုပ်ထွေ
Tetapi mesti kita mahu we, siapa yang syajara, mana daro, mana yaro, macam ni yaro, macam sih yaro, mesti kita mahu gubjat nari, pobi jo cuk tui dua nari le, sih le. Hula, jodha daga do gubjat nago, sih awang jodha daga, sih ngama, sih diga mahu do pobi jo cuk dua. Betul, nale nai mete mana, no? Tapi gubjat nago sih ni ni apa? Tegas sih awang sih ni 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 sih naga, abis kene kau ni bo, hula. Tapi jauh. Adam mewan jamu ku belu hodar ya segala undi ku berusang ada senarai ni adiha adi tuili di pola. Adam mewan jamu ku belu piota. Tuh adi bega. Jauh naga kong a limu mesir ya bokuri dah ni cawaya. Jauh naga jauh de kong a limu yenya wuriya abjekenye cimiau cinsure di kong a ni ne biju mesuino di bego cawsiha melobu de di bega lumyau me. Hola, tak bede mewisi no, nau bega barero. Ati loka bhaya, no? Bawain je nga, kaya syungcha, piddin ja, makaundarin thwadde, bhe. Hula. Eta kuna dunga, kong ahli miu ne bhi zung ne bhoku ga, sen na jire. Bhinya bhu, bhinya kong ah, ati mishi re bhoku di da liya. No? Kaya jen sure bhe wu turu chau ahli me. Nga ati nyam jinyan ne bhi zung ne, kaya jen bhe wu nga chau siya, malo wu. Nama kau nama pi, orang kau nari pi, orang cuaca atau udara, wuriya dia ne pi jom dengan ngama, bahama gaya siung caj jen sura bego caw siha melo, hola, biro, na wuza bi jen sura tan jen sura sen jen sura ni dengan ngama, bahama gaya re bi dengan re, makau dengan tuat de bego caw siha melo, tu kan macam aku, hola, biro beda bang tu bang tu, dengan apa la loga jigo cimyau udara ngama ngama. Di mana kau dah lihat tuh aje, no? Abi belajar le sura. Di ke ya suka aje bego caw siha, melu lu tu senarai. Tu dia bego le lomjang nai ni, bo, no? Adi loga bega. Na usin lo tadi yang jauh bega. Barero, perita tarisa, perita jama, caw siom biro, mau meje, no matua ye melaye. Hola, perita jah luro metu suja pasu bia, hola. Jadi jauh jauh lebih, luar jauh itu matua jenlo, itu matua dah lebih depan sih dia, hola. Pada itu jauh dah, luar itu jauh dah, mahu menyebut dah, hola. Adi be lebih, jadi kunaga bunga, polimu ni nampi jangan macam jauh siha, melu. Biar macam sih dia luar, di be itu jauh ada. Biar dia luar, di be itu jauh ada, hola. Abi macam ni luar, di be itu jauh ada. Loga jigo macam yang dia luar dah, di be itu jauh ada. Biar sih dia ngama, wuriya sih dia ngama, abis kene ngama. Loga jigo cimyau deh ngama, hola. Pada jah matua ye malaya, mau meje caw deh jo ne sura di besi dia caw caw si caw, mesi bu deh tulur deh. Macam mana? Pada umi usi bi no, ada mewan jamu bi. Loga jiga kaya syungcha biro biat deh jalu macam deh thot deh bi, hola. Pada jah ma caw jo download ya deh bi. Ujenu legu miao bi, ada kata doa caw si caw ni no, ada kata bangso merana bi. Merana bih suraga, nama kau ni pukuri, cawar itu bosir, mama ni pukuri cawar itu bosir, hula,
ခုနကတော့ငါဘေးလေးဘူးလေးမျိုးနဲ့ပြည့်စုံအာဆွမ်းလေးမျိုးနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့အဲ့ဒီမရဏဘေးကိုကြောက်เสียမလိုဘူးတဲ့ဟုတ်လားပညာရှိတဲ့ငါမှာတေခြင်းဘေးကိုကြောက်เสียမလိုဘူးငါတေတဲ့တိတိုက်တာကိုတည်တယ်တေခြင်းတရားဆိုတာဘယ်တော်မှရှောင်လို့မရဘူးလှုပ်တဲ့လှုပ်ထိုက်တာကိုလှုပ်ထားမိဖို့မလှုပ်တဲ့မလှုပ်ထိုက်တာကိုတတ်နိုင်တဲ့မြတ်ရှောင်ထားမိဖို့တည်တာန
ကောင်းတာတွေကိုဖေရှားနိုင်အောင်ကြိုးစားနေတယ်ကောင်းတာတွေဖြစ်ပေါ်အောင်ကြိုးစားနေတယ်ဝရိယဆိုတဲ့အာဆွနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ငါမှာတည်ခြင်းဘေးကိုကြောက်เสียမလို့ပြင်းရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတည်ခြင်းဘေးကိုကြောက်เสียမလို့လောကကြီးကိုဒါနာတရားပေးအဝိဇ္ဇာတရား เนาะอัตถสริยะเตยะตมนัตตัตตะเตยะဆိုတဲ့ချင်းမြောက်ချင်းလေးမျိုးနဲ့ချင်းမြောက်ခဲ့တဲ့ငါမှာတည်ခြင်းတရားကိုကြောက်เสียမလို့เนาะဒီလိုချင်းမြောက်မှုမရှိတဲ့လူတွေတည်းတည်ခြင်းတရားကိုကြောက်ရတာအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီနေရာမှာတည်ခြင်းတရားဆိုတာကဒီလိုအားအဆွမ်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့တကယ်ကောင်းမြတ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေမှာတည်ခြင်းတရားဟာသူတို့အတွက်ကြောက်เสียမဟုတ်ဆွေးကြပါစို့မြေဦးကွဲလို့ရွှေဦး
ဒီလိုလုံးဆိုတော့ရွှေအိုးရမှာကိုမြင်လို့ပေါ့ဟုတ်ရလားအဲ့လိုပဲဦးဇင်းတို့ကောင်းမြတ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေနော်ဒီလူဘဝကိုဆွံ့ရပြီဆိုရင်လူဘဝတစ်ပုံပြီးတော့ကောင်းမြတ်တဲ့ဟုတ်လားချမ်းသာတဲ့အစဉ်ပြေတဲ့ဘဝတစ်ခုကိုရနိုင်နေပေါ့ဟုတ်ရလားတကယ်လို့လူဘဝကိုပြန်ရမယ်ဆိုအောင်တောင်မှဒီဘဝအကြီးအသေးထက်တာတဲ့လူတယောက်ဖြစ်နိုင်နေပေါ့ကိုယ်ကကောင်းမယ်ဆိုရင်ပေါ
င်သူဟာကြောက်စရာမရှိဘူးတကယ်လို့ဒါဒီခွန်အား၄မျိုးနဲ့မပြည့်စုံခဲ့ဘူးတည်တင်တည်တိုင်းတာကိုမသိဘူးနောက်ကုသိုလ်လည်းမသိအကုသိုလ်လည်းမသိနောက်အပြစ်ရှိတာကိုလည်းမသိအပြစ်မရှိတာကိုလည်းမသိဟုတ်လားမဲတာကိုလည်းမသိဖြူတာကိုလည်းမသိဟုတ်လားမိဝဲတဲ့နာကိုလည်းမသိမမိဝဲတဲ့နာကိုလည်းမသိအရိယာဖြစ်ကြောင်းတရားကိုလည်းမသိအရိယာမဖြစ်ကြောင်းတရားကိုလည်းမသိဟုတ်လားအဲ့ဒါလို့သာမသိဘူးဆိုရင်ချက်ပြီးတော့စူးစမ်းဖို့ဝရိယအာဆွန်လည်းရှိဖို့မလွယ်တော့ဘူးဟုတ်လားနော်အပြစ်ကင်းဖို့လည်းမလွယ်တော့ဘူးလောကကြီးကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်ချီးမြှောက်တက်ဖို့လည်းပဲမလွယ်တော့ဘူးအဲ့လိုအားတွေမဲ့နေပြီဆိုရင်သေခြင်းတရားဟာသူ့အတွက်ကြောက်စရာဖြစ်သွားမယ်သေခြင်းဘေးကသူ့အတွက်တကယ်ချင်းချောင်းနိုင်တဲ့ဘေးကြီးဖြစ်သွားမယ်နော်ဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ဘောင်တရားဘောင်တို့ဒီနေ့တစ်ချိန်မှာဒီသေခြင်းတရားဆိုတာကတေချာပေါက်တွေ့ကြရမှာနော်ဒါကိုပေါက်ပေါက်တွေ့လို့မရနော်လွယ်လွယ်နဲ့ပြည်လေသွားမယ်ကိစ္စမဟုတ်နော်နေရေးထိုင်ရေးမှာပြဿနာတွေကြုံတဲ့အခက်အခဲတွေတွေ့တယ်ဆိုတာကတေရေးမှာတွေ့ရတဲ့ပြဿနာအခက်အခဲနဲ့နှိုင်းဆိုင်ဘာမှမပြောပါတော့ဘူးတကယ်တမ်းကဟုတ်ရဲ့လားဒါကြောင့်သေခြင်းတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အလေးနဲ့တွေ့ပြီးတော့ဒီမရဏဘေးကိုလွန်မြောက်သွားစေနိုင်တဲ့ကောင်းကောင်းရင်ဆိုင်သွားနိုင်စေတဲ့အာအစွမ်းလေးမျိုးကိုပြည့်စုံအောင်ကြိုးစားကြဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်ပညာဗလံပညာရှိရမယ်ဝိရိယဗလံဝိရိယရှိရမယ်အနာဝဇဗလံအပြစ်ကင်းအောင်နေတဲ့ရမယ်ဟုတ်လားပြီးတော့သင်္ခါဗလံစွန့်နိုင်တဲ့မြလောကကြီးကိုချီးမြှောက်ရမယ်သူများရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုစစ်စမှန်တဲ့နိလန်ဖြင့်ကျင့်သုံးပေးရမယ်ပေါ့ဟုတ်လားအေးအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်မရဏဘေးရကြောက်စရာမလိုမရဏဘေးရမှာကြောက်စရာမလိုဘူးဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံး၅ခုမြောက်ဖြစ်တဲ့ဒုက္ကဋိဘေးရမကောင်းတဲ့ဘဝတည်းဟူသောဘေးကိုလည်းကြောက်စရာမလိုတော့ဘူးပေါ့နော်အသေးဆိုးတဲ့လူတွေဒီကလည်းဘဝဆိုးတွေကိုရတာပေါ့ဗျဟုတ်တယ်မို့လားအသေးကောင်းမယ်အသေးမဆိုးဘူးဆိုရင်တော့ဆိုးတဲ့ဘဝကိုရတဲ့အကြောင်းမရှိဘူးကောင်းတဲ့ဘဝကိုပဲရလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်ပညာတည်းဟူသောခွန်အားနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ငါမှာမကောင်းတဲ့ဘဝဟာကြောက်စရာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီမကောင်းတဲ့ဘဝဟာငါအတွက်မဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့အတွေးနဲ့ဒါသူ့အတွက်ကြောက်စရာမဟုတ်ဘူးပေါ့ဟုတ်လားဝရိယရှိနေတယ်ဟုတ်လားစကားတွေကပြောရင်တော့ထက်နေမယ်နော်ဒီကကြီးမိုက်များဟုတ်ရလားအရင်ပြီးတော့အပြစ်ကင်းစွာနေမယ်လောကကြီးကိုချီးမြှောက်နိုင်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒုက္ခတိဘေးကိုသူကြောက်စရာမလိုဘူးနော်ပညာမရှိတဲ့ပြင်းကြီးတဲ့နော်အပြစ်မကင်းတဲ့လောကကြီးကိုမချီးမြှောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဒီသာလေဒုက္ခတိဘေးဆိုတာဟာသူတို့အတွက်ဒီဖြစ်နေတာဟုတ်ရလားဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဘုရားသာသနာနဲ့ကြုံတွေ့ရတဲ့အသိဉာဏ်ရှိတဲ့လူသားတယောက်ဖြစ်တဲ့အခိုက်မှာ
อ๋อเบี้ยดีสุดาดีโลชิดกูน่าเลวโลเลยเนาะอันเดชเชนเซนขามาตุยามะเบี้ยกับเป็นมิวเลยตัวมิวอันเดมวยวันจังหูพิวอะไรกูอะถ้าเบี้ยเดมิวปะเนาะบางวันเจียมมาคอนเทนท์ทุ่มมาทุ่มไหนเนี่ยสุดาเลยถ้าเบี้ยเดมิวปะเฮ้ยล่ะเป็นแต่จาระกูเจ้าที่เนี่ยต้องลูกเดียสุดาเลยเบี้ยเดมิวปะเฮ้ยล่ะถ้าอันเดชเชนเซนขามาตุยามะเบี้ยปะน้าเบี้ยเดมิวกันเดจิมเบี้ยมาคอนเทนท์บัวดีอุดอ เส้นเยอะเลยบัวดีกูยาตัวเลยดูกดีเบี้ยเบี้ยเป็นมิวเลยงามมิวเอริเบี้ยงามมิวฮะเนาะจังไม่พอยากาวเนี่ยบ่จังไม่พอยากาวซงเบี้ยกันหรอมรณะเบี้ยเนี่ยดูกดีเบี้ยบ่มรณะเบี้ยเนี่ยดูกดีเบี้ยมาตรงมาดูกดีเบี้ยกันปูเจ้าเสียกาวไม่รู้ที่ไหนเนาะแต่ยินเดียสุดาก็ช่างรู้ไม่ยากเลยเขาเดาหมดละดูกดีเบี้ยสุดาก็กูกาวเนี่ยสุดเลยเชี่ยช่างรู้ยากเลยแต่ยินเดียสุดาก็ช่างรู้ไม่ยากเลยเส้นเบี้ยเอาไม่ตัวกู ยินสายบุเบศีลาอันนี้เส้นพี่องยินสายไหนนะกูว่าซะถ้ากองตัวนี้สุดเลยที่เป็นลูกจ้าวมาบ่เฮ้ยนะถ้าจำเป็นต้องบังตัวบังตัวเพราะว่าเนี่ยปัตตบีโรอันนี้บีเรกูกองกองน่าเลยตัวเดียวเส้นซาบีโรอันนี้บีเรกาลุ่มยาอ๋อปีจงยามีอาลีมิวเฮ้ยล่ะเพียอันนี้จะหัวทั้งวันเนาะอันนี้อาลีมิวเนี่ยปีจงอ๋อจูซาอัตุจายามีเฮ้ยล่ะอันนั้นบัดเด ยี่จงยามเอาเลี้ยมอยู่เป็นยาเบลล่าดีใจทำแบบเบี้ยวเราบุญเนาะเอ้ยถ้ากองถ้าสู้ถ้าเขาเข้าใจบีโร่น่าเลี้ยมเอ็ดตียามเอ็ดมียามเอ็ดนับวันเนี้ยวันยาเบลล่าตีถ้าเรื่อยๆกองน้ำชิบผู้กองน้ำกูเปย์ผู้ที่เกลือดด้วยจูซ่าอัดเทเดวันยาเชียเอ็ดเอาละนับวันเดียวน่าเวซ่าเบลล่าอภิเกณฑ์สวาบิวมูบิวสูด้วยโตจันสีเดียบผู้โลเร่เอาละนับวันเดียวเต็งก้าฮาเบลล่าโลกาจีกู ดานาสุเรปิกันยิมเชนเลเบชิมยาวเดฟูโลเร่เฮียล่ะเบียวเวซ่าสุเรชิบุสกาวพิโอจ้าจิมเชนเลชิมยาวเดฟูโลเร่เนาะปีรบาลเลยอัตราสี่ยาตุยจูซีวาโกเจนตุนยามเชนเลเบชิมยาวเดฟูโลเร่ตมานัตตาดาโกเนดันดูทามปีโรเลเบชิมยาวเดฟูโลบาลเลยเอ็ดลูยินยาข้ออาวอริยาข้ออาอภิเกณฑ์สุเรอนาวิซาข้ออาเนาะชิมยาวเชนสุเรเต็งกาฮาข้ออาลิสเน พี่จงไม่สูญเสียจะคุ้มยกเงินไปงามอยู่ฮะกูอดด้วยก้อนสวาลมยองไหนดีเอาละถ้าบอกว่ามีสวาพี่ว่าสุดหิบเลยหิอาลีมิวรูปเช่นตมานากระโดดพี่จงต่ออริยันตะวะก็อริยันเดบดีเป็นสับเบียนีงามอยู่ต่อพี่รู้กูตมาดิกันต่อก้อนสวาลมยองไหนดีขอดีพี่อีอามากันเจนเดขอทาร์บ่เนาะถ้าจังเป็นตาบังตัวบังดูดีจังไม่พอยาเป็นงามอยู่กันลูกเก่งอ๋อเนาะ อาอสวรรค์ลีมิวโลสวยอะไรโบลีมิวเนี่ยพี่จงอ๋อจูซาอัตุนัยยาบาซีจูซาอัตุปีโรนาวโซแม่เนี่ยพูนยาเนี่ยในบางกูยามมาพูนัยยาเลยที่เกิดเสมาเนี่ยตัวเราเนี่ยพี่จะบาซีลูกจินโดสนับจูปีโรมีดามปูปีโรอาชิมาเบลลูมีสุเรตยาโกน้องสงตาจายาเนาะบ่าวดูตาบ้าเมงลังระกันดูตาบ้าเดวดาตาบ้า เดวดาตาบดีวดาตาบดีวดาตาบดาบูดาดูวาวีนาตราดุขีวันทุดีปวารุตาบเมงลาระกันดูตาบดีวดาตาบดามานูวาวีนาดุขีวันทุดีปวารุตาบเมงลาระกันดูตาบดีวดาตาบดังานูวาวีนาตราดุขีวันทุดีดีดูมากันเดียนาเบิดาบังตรากองโนซาดาอาลุนโนตัตวานันดารุอา ตาบะเมงลาโลกิโลกุตระก้องสุรเมียเมงลาวาวาติปวัดดูก้องสวามาดุยพิจดามุจาบาสีเดรีตาบะเดวดามิมิโรขณะกุมารสังเจนีจางกุนนนะมิมิโรอิมานสังเจนีจางกุนนนะมิมิโรตานะมิมิโรกวามาสังเจสังเจนีจางกุนนนะเดมยันนะก้องนะปองดูกันเลเบรักขันดูก้องสวามาดุยสังโชตโตมุนัยญาบาสีเดรีตาบะบุรานุวาวีนะ เก่งกว่าลูเตจูมากเป็นหน้ามูจาเรศุดรถ้าบาปยังเชิงกลมยัดดูเย่ตะกูดีโซอนุบอดอดูยังละกาวตาบัดมานุบาวีนาเมลีดันพูดีดันในบ้านเรียดิวสวัสดิ์เสนาตัวเดียดอมยัดดูเย่ตะกูดีโซอนุบอดอดูยังละกาวตาบัดตั้งอนุบาวีนาไม่กระทันเลี้ยวเปล่าดันเลี้ยวสวัสดิ์เสียวตัวเรียตั้งอาเสียมยัดดูเนี่ยเด็กว่า ตีลางกุฎมาดีกุฎปีนยากุฎโน้นเดียบจีจงโน้นบูญาเดตบุตรตั้งกาเสียงกงเสียงยาป้องดูเยตุกุฎดีโจอนุบอดอดูจังละกงตราเนียนยาวะเบกามเซนเชิงสีได้เชิงสีได้
ดูเกี่ยวกับสิ่งนี้จะมาชะตาเจนสิจะคงดีเพราะว่าดูกองสว่างมาดูยิ่งชะตามุจาวาจีตัดดี